Hia en sent wie hia trigj, dän feften Dach von Fausten un Bäden. Un weet jie, daut jeit sea scheen, oba weet jie, daut es nich leicht, oba wie fieren daut derch. Soo, ekj well junt vondoag een kjlien bät Moot toospräakjen. Wäa emma met ons toop aul jegonen es, dise fief Doag hia, daut jie woaren Moot haben, verwoats to gonen un daut jie nich woaren oppjäwen. Weet jie, daut es sea, sea wichtich, daut wie, wan wie waut aunjefongen haben, daut wie daut derchfieren doonen. Un soo, waut doo wie hia un soo? Wuarom doo wie dit? Eent es, wie kjikjen no Jesus Christus, waut hee jedonen haft. Un wie sajen, waut hee jedonen haft, sajcht hee, daut sell wie uk doonen. Un wan wie daut doonen, dan woa wie uk daut doonen, waut hee deed. Un weet jie, un eent es, waut wie sea väl jlikjen, un besonda ons Christen un de supernatural Christen, dee wudden soo dit sajen. Wie jlikjen sea Johanes 14:12, wua daut sajcht, wie woaren jratre Dinja doonen aus Jesus un wie woaren Dinja doonen, un daut sajcht, wie woaren soo gonen aus hee jeit, un Dinja, dee jlikj wie aula, wan wie dee doonen soo hieren, dan woa wie daut sajen, daut. Oba weet jie waut? Jesus sajcht, wan wie soo gonen doonen aus hee, dan mott wie uk soone Dinja doonen aus hee deed. Waut wie eent von daut, daut wie, wan hee sien Ministry aunfunk, daut wie fausten un bäden. Un doawäajen woa wie ons hia en 2024, daut es de ieeschte Moonat, wie komen jrod nenn, wuarom woa wie nich met fausten un bäden aunfangen? Un du woascht veleicht sajen, well, de Bibel sajcht, wie sellen daut fa ons hoolen, wie sellen daut nich rutspreeden, wie sellen stell sennen. Un ekj well die doa sajen, doa stemm ekj sea met en, woa wie daut nich een grootet Trumpet ver ons haben un blosen un sajen, hey, wie doonen fausten. No. Oba weet jie waut, daut es doa oppjeschräwen fa de Uasoak, wäajen Jesus säd de Jinja daut. Jesus haft daut selfst nich oppjeschräwen, oba hee säd de Jinja daut. Un wäajen hee siene Jinja daut säd, wisten dee daut, un doawäajen haben dee daut oppjeschräwen. Soo, doawäajen sent wie dankboa fa, doawäajen well ekj vondoag een bät Moot toospräakjen, dee waut met ons toop gonen, daut wie woaren daut derchfieren. Soo, eent es, waut ekj hia en soo bloos, ekj fruach dän Harn, ekj säd, waut es hia en soo, waut deit fausten? Eent es, waut es, fausten deit dien Christenläwen nich leichta moaken. Fausten deit die stoakja moaken. Weet jie, sea väl, wie wudden sajen, well, ekj well mau een Christenläwen, een leichtet Läwen haben. Daut saul mie leicht komen. Weet jie waut? Daut es, wua du un ekj nich fa jemoakt sent. Du un ekj sent jemoakt toom derchfieren Dinja. Un wan wie derchfieren Dinja, weet jie waut, daut es eent, mau daut meent woat. Wie meenen daut soo, daut mott passieren. Un ekj kaun selfst noch nich seenen, woo daut soo sea fein schaufen deit aus derch fausten un bäden. Fausten un bäden woaren du un ekj stoakja. Un wan wie stoakja woaren, dan kjenn wie de Dinja derchfieren. Jesus sajcht nich, jie woaren nich stoawen en jun Läwen haben, oba sajcht hee, ekj woa met junt derch dän Storm gonen. Ooda wie woaren een rebuking, daut doa waut wajchkomt. Wie sajen, daut es de Psalm 23, es ons like sea bekaunt. Wan wie mol wudden soo dit sajen, Psalm 23, Varsch 4 sajcht daut: Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie, dien Stock un diene Stetz sent mien Troost, sajcht hee. Sajcht hee, wan ekj uk derch een diestret Tol go, daut feelt soo, daut aula Däakjen well nich schaufen. Je, Gott es met ons, Jesus Christus es met ons. Un daut es wuarom wie daut kjennen. Soo, un dan daut näakjste es, wan wie fausten doonen, eent es, waut ekj sajen doo, wie sent bie dän feften Dach. Wie haben daut Jebäd bie dän feften Dach. Wäa emma jie met ons toop gonen dän feften Dach, weet jie waut, daut saul sea goot jewast sennen. De fefte Dach, fa mie fangt daut aun emma leichta to woaren. De gaunz schwoaste Doag sent eent, twee un dree. Von doa wieda jankat die besat to äten. Oba weet jie waut, dien Kjarpa stalt sikj aun fa dit. Un dien Kjarpa, dee lat sikj nu un sajcht, okay, wan dee bloos nich well äten, dan deit daut sikj hia un soo opp eemol hastich switcht sikj ut un dan sajcht et, okay, nu es et okay. Nu woa wie gonen. Un daut jeit wieda, bat de 11. Dach un soo, dan kjemt daut noch wada met 3 Dolla. Oba weet jie waut, du kaust daut doonen. Un daut es nich soo schwoa aus wie jleewen. Yes, daut es schwoa. Un fausten es noch kjeenmol een leichtet Dinkj fa mie jewast. Oba ekj well die sajen, doa kjemt waut rut, daut es daut wieet, wan wie fausten doonen. Fausten un bäden. Un waut deit fausten? Eent es daut, waut fausten deit, fausten deit die von dise Ieed loosrieten. Wan irjentwäa noch een sea ieedlichet Denkjen haft, met siene finanziell, met sienen Ehepartner, met aules waut du hast, weet jie waut, fausten deit die von dise Ieed loosrieten. Because Äten, daut es soont Scheenet un Gott haft daut jemoakt, un weet jie waut, un daut es een Säajen to äten. Oba wie haben ons Buck es ons Gott bekomen. Ekj weet daut some Menschen, wan dee nich kjennen krakjt äare Stund äten, weet jie waut, dee woaren sea doll. Un dee woaren oppräajen, un dee woaren sikj sajen: "Oh man, wan ekj nu nich waut äten kaun, woa ekj stoawen." Ekj wia met eenen toop. Un sajcht hee: "Ekj hab von zemorjes, nu es de Klock opp, bie Klock 3, un ekj hab noch nuscht jejäten. Ekj sie meist krakjt doot jehungat." Ekj docht, Mensch, wan du wist, waut doot hungren wia, wurscht du nich soo dit sajen. Oba weet jie, Menschen haben sikj hia bennen een Charakta jebut, dee Charakta, dee mott emma sajen, soo un soo un soo un soo. Un weet jie, un daut es een ieedlichet Dinkj, wua wie ons hia opp Ieed haben faustjesat, okay? Daut es een Stronghold bekomen. Een Stronghold, wan de Bibel von Stronghold rät, daut es, wie haben ons Wenj rom ons jebut, un doa bennen sent wie nu bennen, un nu jleew wie, dit es waut daut Läwen mott. Un wan wie opp eemol fausten doonen, dan bräakj wie dee Wenj dol. Waut es daut? Nu opp eemol saj wie, ekj läw nich bloos von Broot auleen. Ekj läw von Gott sien Wuat. Ekj läw nich von dise Ieed, ekj läw von himmelsche Dinja, okay? Nu opp eemol deit dien Denkjen sikj gaunz, gaunz endren. Nu opp eemol dan vejatst du von dise Dinja, waut opp dise Ieed sent, dan connectst du wada no Hecht. Oba lot mie dit sajen, väle Menschen doonen bloos fausten. Wan du bloos fausten deist, dan ritst du bloos von de Ieed wajch, dan best du somewhere bowen un weetst selfst nich, waut du west. Doawäajen es et soo grueslich wichtich, dise 21 Doag, daut wie nich bloos fausten doonen. Wie doonen fausten un bäden. Fausten deit ons von de Ieed loosrieten. Bäden deit ons connecten met Jesus, aunbinjen met Jesus, okay? Un doawäajen es et soo wichtich. Wan du fausten deist, dan moak sure, daut du een Jebädsläwen hast. Wan nich, dan woascht du opp eemol nich jefaust hast, du woascht veleicht, jo, du woascht haben some Charakta jebut un du woascht sennen dolla von dise Ieed loosjerät, oba dien Jeist woat nich sennen oppjebut. Dien Jeist woat nich oppjebut von bloos fausten. Wua dien Jeist oppjebut woat, wan du Jemeenschoft hast met Gott. Un doawäajen es et soo wichtich, wie doonen fausten, daut ons Kjarpa von de Ieed loosjeräten woat. Un wie doonen bäden, daut wie connected sent met Jesus Christus. Un wan wie daut woaren doonen, ons Läwen woat sikj gaunz schiften. Doa woaren groote Dinja passieren. Un weet jie, väle von ons, wie jleewen, na, wuarom fausten? Hab ekj goa irjentwaut aundret doonen? Weet jie waut, dit es een biblischet Dinkj, waut doa es, un daut es fa eene Uasoak. De Uasoak es, daut du un ekj sellen von ons selfst vejäten. Un Jesus säd daut, dee sullen daut doonen. Un de Jinja deeden daut. Wuarom wellen du un ekj daut nich doonen? De ieeschte Jemeent, de gaunz ieeschte, waut en Aposteljeschicht wieren, dee deeden daut. Fa dee wia daut kjeen framdet Dinkj. Actually, Johanes siene Jinja kjeemen no Jesus un säden: "Wuarom doonen diene Jinja nich fausten? Wie doonen fausten, un wuarom doonen dee nich?" Un dan sajcht Jesus es dit: "Wan ekj ieescht woa wajch sennen, wan de Briegaum ieescht woat wajch sennen, dan woat de Brut uk fausten." Oba nu es hee noch met dee toop, dee doonen noch celebrate. Soo waut daut meent, daut de Jinja hauden aules rom sikj, waut an to fälen, wäajen Jesus wia doa. Jesus wia de Kaumf fa an. Okay? Un nu, wan hee daut ieescht betolen deed aum Kjriez opp Golgatha, nu jinkj Jesus nom Himmel. Nu es de Kaumf, dee waut Jesus hia opp Ieed deed kjamfen fa de Jinja, nu es dee raufjekomen en ons nenn, nu mott wie dän selfst kjamfen. Un doawäajen sajcht hee, es dit, de Briegaum, dee es bie de Brut, wia hia bie de Brut, un dan brucken dee nich fausten. Oba wan ekj ieescht woa em Himmel foaren, sajcht hee, dan woaren dee fausten. Wuarom? Wiels dan woaren dee daut weeten, daut an mea von mie fälen deit. Daut dee weinja von sikj selfst motten sennen, daut äa Fleesch woat weinja, daut daut mott to Sied, soo waut see kjennen em Jeist läwen. Un daut es waut hia ons sea, sea wichtich es. Wan wie dit woaren doonen, wie woaren dolla connected woaren un wie woaren gonen un kjikjen waut Jesus Christus fa ons haft. Soo ekj well die bloos sajen, fia daut derch. Fia daut derch, daut woat daut wieet sennen, daut woat een Säajen sennen. Un weet jie, emma wada, ekj hab daut een poa Mol jedonen, wan daut ieescht äwa es, die woat daut kjeenmol, kjeenmol leet sennen. Daut kaun ekj die vesecha sajen. Wan dee Doag ieescht äwa sent, du woascht nich sajen: "Maun, ekj wensch, ekj haud bloos 10 Doag. Maun, ekj wensch, ekj haud bloos dit." No, weet jie waut, de Säajen es soo väl groot, daut du emma wada sust sajen: "Ekj woa mie oppjäwen. Ekj woa mie oppjäwen, nich mien Wellen, oba sien Wellen saul passieren. Un ekj weinja woaren un hee mea woaren, wan ekj weinja mott woaren, dan mott ekj some Dinja aufsajen, wäa ekj sie." Un dien Charakta mott jebut woaren. Soo, un wan du hia bie dän feften Dach best, un dan saj ekj die sajen, daut fangt leichta aun. Jeff nich opp, fia derch, wie woaren bäden. Un eena sajcht, ekj weet nich, aus du met ons toop best, oba wie doonen hia jieda Dach, du kaust en de Bibel-App, kaust daut kjrieen, daut du kaust derch de Bibel gonen en een Joa. Weetst waut, daut es sea, sea goot, dise Tiet wan du fausten deist. Läs de Bibel, kjikj waut de Bibel sajen deit, un meditate aun de Wuat, enne Städ aun Äten. Weetst waut, väle, wan dee fausten, dan dee denkjen dän Dach äwa sest nuscht aus aun Äten. Un ekj well die sajen, mucht dien Denkjen dolla sennen aun daut jeistelje Äten. Un Jesus Christus sajcht en Johanes 6, sajcht hee: "Ekj sie daut Broot fa junt." Okay, wie sellen ons no am dreien un wie sellen von am lieren un wie sellen no am horchen. Soo, ekj well die bloos sajen, wan du fausten deist, denkj nich dän Dach äwa Äten. Weetst du, eenjemol, wan eena lenjs hia irjentwua de Lenj foaren deit un eena sitt aulawäajen Klotjes von, wua see Äten haben un dee haben soo scheenet Äten, wan du hia en Mexiko, du weetst, waut daut hia soo jeit. Weetst du waut, dan mott ekj soo oppaussen, daut ekj nich no doa han kjikjen doo un mie doa nenloten doo. Un weetst du waut, un ekj bruck mie doa nich nenloten. Ekj kaun mie nenloten aun waut aundret. Dien Kaumf woat bloos soo väl jrata sennen, wan du die woascht en dise Tiet noch nenloten. Ekj weet, daut es eena, dee mol dit sajcht: "Ekj wudd kjennen een gaunzet Buak schriewen, woo Äten to moaken, dän Tiet, wan ekj fausten doo. Wiels dan felt mie aules bie." Un weetst du waut, jo, daut es fein, ons felt Dinja bie, un Äten es uk sea fein. Gott haft daut jemoakt un wie sellen daut enjoyen kjennen. Oba denkj nich bloos aun, wan du ieescht mol eemol äten kaust. Un denkj nich bloos aun, oh, woo vondoag sent wie. Ekj mott hia jrods ver, mott ekj hia talen. Weetst du, daut tal ekj, okay, eent, twee, dree, vea, fief. Okay, wie sent em feften Dach. Mucht ekj well soo noch bekomen, wan ekj fausten doo, daut ekj nich en gaunz nich doaf talen, weetst du? Daut daut woat von mie gaunz buten sennen, daut ekj mie woa bloos no am dreien. Un wan ekj schwoa äten, dan well ekj daut enjoyen, gaunz enjoyen, dan well ekj äten, dan well ekj met gaunz Freid äten. Oba wan wie nich äten un wan wie fausten doonen, dan woa wie ons Fokus haben aun waut aundret aus aun Äten. Un daut woat die bestoakja moaken, du woascht et kjennen derchfieren. Un Gott woat die bloos väle Dinja wiesen, waut du noch kaust doonen opp dise Ieed. Un een daut latste, waut doa noch es, un daut well ekj hia bloos kort sajen, wan du fausten deist, daut schlitt daut loos, dee wäa du bennen best. Okay? Daut ieeschte es Numma eent, daut ritt von de Ieed loos, wan du fausten deist. Numma twee, wan du bäden deist, du deist die connecting met Jesus. Un Numma dree, daut deit daut, waut du bennen best. Waut es en die bennen? Een Jeist. Weetst du, wan du un ekj wada jebuaren woaren, dan hab wie dän Jeist, dee es läwendich bekomen. Un Gott haft die Dinja jejäft, waut du opp dise Ieed saust doonen. Dee sajcht äwen, hee sajcht, ver du jebuaren wieescht, haud ekj aul een Plon fa die. Un du hast en die bennen, somewhere bennen, waut du saust opp dise Ieed gonen doonen. Eena von junt saul veleicht een Evangelist sennen, de aundra saul een Profeet, ooda eena saul een Apostel sennen, een Prädja, een Liera, un dan de Gowen, waut doa sent en Reema 12, eent von daut best du en die bennen. Un weetst du, wan du fausten deist, ekj see soo een Schlätel, ekj hab hia nich een Schlot, oba mott sajen, wan dit een Schlot wia, daut es, aus du deist een Schlätel doa nenn un daut schlitt daut Schlot op, daut du woascht seenen kjennen, wäa du best en die bennen. Un wan du woascht daut weeten, wäa du en die bennen best, dan kaust du weeten, wua du hangonen deist. Dus daut kjlinjt nich soo sea wichtich aus mie daut to loten. Jo, wichtich es et, daut wie Jesus nofoljen doonen. Oba daut wie weeten, wäa wie opp dise Ieed sent. De gaunz mieeschte Christen, wan du dee froagen deist, weetst du, wäa du best? Weetst du, waut du beroopen fa best? Weetst du, wäa Gott sajcht, wäa du best, waut du saust sennen? Dee wudden sajen, no, ekj sieekj noch emma no daut. Ekj well noch emma weeten. Well, ekj weet daut, ekj läs en 1. Korinta 12, jleew ekj, es daut, waut de Gowen sent. Ekj läs en Reema 12, waut de Gowen sent. Un ekj läs uk en Efeesa 4. Un ekj weet daut, daut sajcht doa soo, oba ekj weet nich, wäa ekj sie. Un weetst du waut, ekj meen, en Jakobus 1 sajcht daut, een Twiewla saul nich mol jleewen, daut hee von Gott woat kjrieen woat. Een Twiewla es soo aus eene Wal opp Mäa, dee von dän Wint han un häa jedräwen woat. Een Twiewla saul nich jleewen, daut hee woat kjrieen woat. Soo, wan du un ekj twiewlen doonen met onse Gow, waut en ons bennen es, jleew jie, Gott woat opp een supernatural sajen, ekj woa die doa wäajen besproken. Jo, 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 jo. Du weetst uk nich, wäa du best, oba weetst waut, ekj woa die irjentwua nennschuwen. No, daut es nich waut Gott deit. Gott well ieescht mol weeten, wäa du selfst weetst, wäa du best. Gott weet, wäa du best. Oba du motst selfst weeten, wäa du best. Wan du nich selfst weeten deist, lot mie dit sajen, eena weet, wäa du best. Jesus weet daut, oba de tweeda weet actually uk, daut es de Diewel. Because dee weet daut daut waut du deist opp dise Ieed, daut es waut Goodet. Un du weetst veleicht goanich, oba dee haft aul soo lang Menschen utjefigurt opp dise Ieed, woo dee schaufen doonen, un wan dee kaun daut wajchstälen, waut Gott die beroopen haft, weetst du waut, dee woat daut doonen. Derch aundre Menschen, waut dee woaren veleicht schlajcht räden to die, waut dee woaren Dinja doonen, wan dee kaun daut wajchstälen, dee woat daut doonen. Un wan wie fausten un bäden doonen, daut schlitt daut opp, daut du un ekj weeten doonen, wäa wie sent en am. Horch noch eemol häa. Daut schlitt daut opp, daut du un ekj weeten, wäa wie en am sent. Okay, vondoag well ekj die bloos gaunz kort hia sajen. Ekj woa daut nich too lang moaken hia un soo, oba ekj well die sajen, derch dit Fausten, moak eent kloa. Dree Dinja hia un soo. Daut ieeschte es, du woascht von de Ieed loosjerät, wan du fausten deist. Dit ieedliche Denkjen, daut deit von die wajch, okay? Du denkjst aun waut aundret, okay? Dit deit von die wajch. Wuarom? Wiels du best jewant, dien Kjarpa es jewant. Weetst du, dit es een Kjarpa, de Menschen, dee doonen foaken, dee äten waut fief mol een Dach. Dee äten Freestikj, un dan boolt han dee wada Snack, un dan boolt han dee Meddach, un dan boolt han dee Brikje wada, un dan boolt han dee Unkas, un weetst du waut, no Unkas, dan han dee noch wada irjentwaut toom äten, no ver daut schlopen gonen, dan han dee noch een grootet Chocolates, dan han dee noch dit, weetst du, de Kjarpa es daut jewant, bum, bum, bum. Du motst somewhat bie sennen, wan daut nich, dan sie ekj nich tofräd. Weetst du waut, daut väl mol es, daut wie doonen ons Fleesch bloos tofräd stalen met emma äten. Ooda wie doonen, wan wie aun, daut jeft Menschen, waut de Nerventrubbel han, ooda waut de Dinja, waut doa soo, nich weeten wäa sent, derch Äten feelen see sikj maklich. Un ekj well die bloos sajen vondoag, daut mau du un ekj derch Fausten komen wie von daut wajch, okay? Dan mott daut mau loos von ons. Daut es wuarom daut see, daut eenje mol soo feelen, daut daut jeit aula ut derch Fausten. I don't know, aus die daut deit. Mie feelt sikj eenje mol soo, daut derch Fausten, daut helt aula nich aun, daut fält aula no Akj aun to däwren, daut es äwahaupt nuscht waut ekj hia doo, waut halpt daut fa eent, wuarom wudd ekj mie soo dit oppjäwen? Weetst du wuarom du die soo feelen deist? Du feelst die soo doa, because du deist somewhat die aufsajen, waut dien Fleesch gaunz maklich bennen es. Dien Fleesch haft sikj jelieet met daut Läwen. Un nu deist du opp eemol sajen, no, du woascht nich mea wieet sennen äwa mie. De Jeist waut en mie bennen wont, dee woat äwa mie rejieren. Dan sajchst du die uk von doa. Okay, daut es Numma eent. Du ritst die loos von dise Ieed. Numma twee, du bätst un du sajchst, Voda, ekj well dien Wellen. Ekj well daut waut du hast. Okay, dan kjikjst du no am un dan connectst du die met Jesus, daut dien Jeist woat oppjebut. Un daut dredde es, daut du loosjeschloten woascht, daut waut du en die bennen hast, daut daut woat rutkomen. Un weetst du waut, un doa es kjeen soon Dinkj aus dit, wan du daut woascht von Hoaten doonen. Un daut jeft Menschen, dee doonen daut fa sikj selfst. Un weetst du waut, un doa woa wie nu nich aungonen. Wan du hast, dan go daut, laj daut to Sied. Wan du fa die selfst jefaust hast, daut du soo sajchst, oh, ekj well uk een Dach romgonen sajen, ekj hab 21 Doag jefaust, ooda ekj hab 40 Doag jefaust, ooda ekj hab een Dach jefaust. Weetst du waut, wan daut es, dan hast du dien Loon aul opp dise Ieed. Dan woaren Menschen sajen, oh, du best een groota Mensch, hast daut jedonen, dan hast dien Loon aul frie. Oba wan du daut deist von Hoaten deist, lot mie dit sajen, daut jeft nich soont, daut doa nich woat waut rutkomen, waut doa woat een Säajen sennen. Daut jeft nich soont, daut doa nich woat een Säajen sennen. Gott haft sikj noch emma bewäsen un dee woat sikj uk wada wiesen. Wan du die woascht oppjäwen, Gott woat sien Poat doonen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie daut von Hoaten doonen. Un wie met Moot aungonen daut doonen. Un go un doo daut waut du deist, doo daut von Hoaten. Un de Herr woat die säajnen un dee woat die groote Dinja wiesen. Soo, ekj hop, daut haft een poa Dinja Moot tojesproaken. Ekj sie met dit Dinkj noch een bät nie, weetst du, ekj kjikj hia noch no, ekj hab faust noch aul jedonen, oba met junt toop hia un soo online gonen. Ekj well han, daut wie dolla woaren Comments bieloten un daut ekj hia kaun läsen, wan jie Froagen han. Ekj wudd sea jieren. Ekj hab een poa Dinja jelieet en mien Läwen, woo fausten, waut mie haft leichta jemoakt. Wan jie wellen no de Comments unjaschriewen un sajen, waut kaun ekj doonen, daut daut bäta kaun, ooda waut mott ekj doonen un aules. Ekj well seenen, dit to beauntwuaden. Un wie sent noch mau kjlien, nich? Oba weetst du waut, wie gonen bosich forwards, noch kjenn wie de Comments von läsen un kjenn wie seenen, waut kjenn wie mea lieren. Soo, wan du irjentwaut hast, du sajchst, hey, ekj hab eene Froag äwa dit, dan froag bloos un dan woa wie forwards gonen. Un nu well ekj die noch, oh, dit jeit latst, mott ekj dit noch bloos sajen. I know, daut woat noch lang hia un soo. Oba dit mott ekj die noch sajen. Wan du somewhat en dien Läwen hast, mott sajen, wan du aul ella best en dien Läwen, un du woascht sea schwak, wan du fausten deist, weetst waut, dan drinkj some juice, doo some Dinja, waut du nich bloos Wota deist, ooda wan du eene Krankheit hast en die benn, lot die ieescht mol bäden, daut du jeheelt woascht, ooda weet jie, väle Krankheiten woaren jeheelt derch Fausten. Oba ekj well die bloos sajen, doo nich die irjentwua hangonen un sajen, oh, jana doonen fausten un ekj mott uk fausten un du weetst die nich Rot un du hast nich eene Openboarunk doaräwa. Weet jie, daut es jefäadlich, wan Menschen bloos gonen wäajen een aundra jeit. Du sust die selfst eene Openboarunk fa haben. Un doano, dit es kjeen Bemuss. Dit es een fria Well. Dit doo wie friewellich un daut well wie uk bloos wieda doonen. Un daut well wie wäajen Jesus Christus Har es un doawäajen kjenn wie am nofoljen. Amen. Soo, hat wieda een jesäajenden Dach. Ekj kjikj forwards. De fefte Dach es derch. Okay, de fefte Dach derch. Ekj hab, doa sent noch 16 Doag to gonen. Wie sent noch meist haulf derch. Come on. Jo, un ekj feel mie sea, sea fein. Vondoag zemorjes oppstonen, ekj wia met Diesel. Ekj woak fuaz opp, ekj fua to Jebädstiet un ekj woak opp un man, diesel mie fuaz. Oba weet jie waut, daut jeit meist fuaz äwa. Dan kjenn wie wada mootich forwards gonen. Un jo, doo väl bäden, hab Jemeenschoft met Gott, froag am fa Openboarunk, jie läs de Bibel, jie meditate on de Bibel, un dee woat die mea Dinja sajen waut du kaust doonen. Un ekj weet nich, dit woat waut Goodet sennen, un ekj lua aul, un ekj kjikj aul, waut fa Testimonies hia woaren rutkomen, waut de Har woat en dien Läwen jedonen haben. Some von junt woaren sennen jesunt jeworden, some von junt woaren Openboarungen jekjräajen haben, some von junt woaren daut losjeschloten sennen, wua jie noch emma faust wieren, de Gow waut en junt bennen wia, daut jie nich wisten, wäa jie wieren. Un daut es, oh, daut es mie soo sea wichtich. Okay, that's what it is. Nu well ekj noch fa junt bäden. Un daut jie woaren Krauft haben, dit derchtofieren. Un daut wie woaren nich onse Uagen opp dise Ieed haben. Amen. Soo, krakjt nu jrods. Em Nomen von Jesus, ekj dank die fa jieda eena, wäa hia watchen deit. Jieda eena, waut derch schwoare Tieden nu jrods gonen deit. Un dee sajcht, ekj weet nich mea, waut ekj saul. Mie felt sikj nu aules oppjejäft, mie felt sikj, ekj kaun et nich. Ekj bäd bloos krakjt nu jrods em Nomen von Jesus, daut däm woaren de Uagen oppgonen un daut dee woat von bennen daut opp eemol sien Hoat feelen, woo wichtich daut es, waut ekj doo. Daut moakt een Unjascheet. De Har haft mie beroopen, daut ekj opp dise Ieed woa gonen, dee sennen, wäa hee sajcht, wäa ekj sie. Un daut dit woat derchjefieet woaren. Ekj bäd em Nomen von Jesus. Wan doa somewhere es, waut doa eene Krankheit haft un dee sajcht, mie deit aules wee, ekj weet nich, woo rut to gonen. Ekj saj eena, dee, oh, thank you, Jesus. Ekj feel mie eene Sied hia, dee deit wee. Un de Har sajcht, daut es eena, dee haft soo eene Sied, dee deit wee, un dee kaun nich rutgonen. Em Nomen von Jesus, ekj saj 100 Prozent. Du best jeheelt, krakjt nu jrods. Wan de Har haft die, dee leeft die soo sea, dee haft daut betolt aum Kjriez opp Golgatha. Soo, go rut un sie jesunt un läw dien Läwen ut, because daut Baste es aum komen. Soo, yes, un ekj well bloos sajen, wua emma de Har junt leit, siet jehuarsom. Jäft nich opp. Daut Baste es aum komen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Lot et scheen gonen un wie seenen ons hia en soo wada een poa Doag wieda. Un dan woa wie kjikjen wieda, waut Gott sien Wuat sajen deit, woo wie kjennen noda no am komen. Em Nomen von Jesus. Lot et scheen gonen. Shalom, shalom. Weet jie, dit es een Wuat en Hebräisch. Shalom, shalom. Fräd met junt. De Fräd, waut Jesus äwa ons spräakjt, de Fräd spräakj ekj äwa junt, daut jie woaren Krauft haben derchtofieren. Em Nomen von Jesus.